On vous dira que l'amour est enfant de bohème, aveugle, sot, éclatant, qu'il est bleu, rose ou verdâtre, qu'il ressemble à un oiseau blessé, qu'il est solennel comme une porte de cathédrale, qu'il brûle, empoisonne, apaise, irrite. On vous dira même qu'il durcit les cœurs. Vous serez mollement convaincu et oublierez bien vite ces fadaises. Moi, je vous dis que l'amour, le vrai, l'unique, le beau, le tendre, l'inouï, l'indéfinissable, n'est pas une étoile, pas un chemin perdu, pas une musique. Il n'est ni de marbre, ni de bois. L'amour court sur les toits, plonge dans les gouttières, se répand dans les fossés, s'y vautre, s'évapore jusqu'aux nues, redescend en chute libre, s'écrase contre la gueule des loups, remonte aussi vite au-dessus de nos têtes, retombe sous forme de flocons, s'immisce dans nos coups, s'égare dans nos cheveux, se transforme en particules infiniment ténues, revient et s'abat comme une grosse vague salée dont l'écume dévaste tout, n'épargnant que les rats. L'amour n'est pas un chien galeux, pas un cinérant, pas une libellule aux ailes d'argent. Il n'est ni à droite ni à gauche, ni devant ni derrière. Il glisse comme une ombre, se fait oublier chaque heure qui passe, sursaute avant midi, colle aux semelles, s'en échappe par tous les trous, fuit de tous côtés, vole au secours des bien portants. Déroutant, il s'arrange pour se faire réveiller à date fixe, prévisible. Il sonne comme une cloche fêlée. L'amour n'est pas une histoire à dormir dans un lit, pas un roman à l'eau de vie, pas un poème acide. Il n'est ni blanc, ni gris, ni jaune. L'amour est un citron peu pressé, une terre battue en neige. C'est une coquille dans un livre qui sert de cale. Il monte quand il faut monter, descend quand il faut descendre, tourne quand il ne faut pas tourner. L'amour est un âne, une barrique, une bourrasque inique, une barricade anesque. Têtu, il transpire à grosses gouttes, car enfin, l'amour finit toujours par revenir courir sur les toits, quels que soient ses masques. Issu des nuages, il recouvre tout, imprègne tout en formant d'inutiles tourbillons que personne ne verra jamais. Invariablement, il surgit en geyser minuscule, reprend le chemin des gouttières, retourne à ses fosses pour le seul plaisir de les féconder avant de s'en extraire et lentement grimper à son firmament de brume, c'est azur. Arroser les toits, mouiller les hommes, humecter l'herbe, baver sur le monde, envelopper de brouillard tels et espaces vitaux, laver les peaux, noyer la planète, tel est le mystère diluvien et infini de l'amour.